Te cuento, el gato negro que rompió un mito. Durante años, un pequeño gato negro vivió en un refugio. La gente llegaba buscando gatos blancos, negros, peludos, pequeños. Pero cuando veían al gato negro, algunos simplemente decían, los negros traen mala suerte. Y seguían caminando. Ese gato no entendía las supersticiones humanas. Solo sabía que cada día veía a otros gatos irse a un nuevo hogar, mientras él se quedaba. Pasaron semanas, meses, hasta que un día llegó un niño con su padre. El niño caminaba mirando cada jaula, pero de repente se detuvo frente al gato negro. El gato lo miró fijamente. El niño sonrió. «Papá, El padre dudó. «¿Estás seguro? Hay otros». Pero el niño respondió algo que nadie esperaba. Él no tiene mala suerte, solo ha tenido mala vida. Ese día el gato negro salió del refugio. Con el tiempo se convirtió en el gato más cariñoso de la casa. Dormía junto al niño, lo esperaba cuando llegaba al colegio y se sentaba a su lado cuando hacía tareas. Un día el padre dijo algo que lo cambió todo. Dicen que los gatos negros dan mala suerte, pero este gato trajo la mejor suerte que ha entrado a esta casa. Esto es Amor Cat. Suscríbete para ver videos sobre gatos.